Lars Emil Johansen. Maannakkununa apersorusukkikkit illit inuttut inuunerit soqutigalugu aallaqqaataaniit illit oqaasertalersinnaavigit? Ja. Tassa inuunera aallartippoq september 24 1946-mi. 46. Tassani illorsuarni. Illorsuarni taamani anorlersimavoq avanngarsarnimik, tassa illorsuit anoraat. Avannaanngitsoq. Naluara allat avannaat kananimik taasarsimaneraat, kisianni avanngarsarneq. Taama avanngarsarnertukasiusimavoq inunngorama. Illorsuarmioqatiminut oqaluttuuppaat Ivalu aapparalugu illorsuarni tikikkatta Poul Nyrupikkullu. Taava illorsuarmioqatima Ivalu oqaluttuuppaat taamani Lars inunngormat sila qanoq issimanersoq. Taava eqqarsartarpunga tassa ila assoralisimaarneq inuuninni ullut siullerminngaanniit aallartissimavara, taama nalunngilarsimavunga soorunami naluara. Kisianni aamma ila angajukka tassa qatanngutigiinni tallimaasuni nukarliup tulliuvunga. Taamanikkut soorunami inunngoqqaaruma nukarlersaavunga. Unasungiaavunga nukarliup tullia. Aamma taanna unasungiaq. Kalaallit eqqarsartut uanga paasisakka malillugit akornanni paasinninnerput malillugu ilungersunnikkaajussuusariaqartarput, ila naalungiaajunnaarlutik, aamma angajullequtaanatik, akullequtaanatik, qujagisaarpiarnatik, qujagisaanikuullutik, qujagisaajunnaarlutik, imaluunniit qujaginnitseqarlutik taamaallaat aalajangersimasunik ila. Uanga ataataga qujaginnitsigaara aatannut Laasimut atsiarimmanga. Tassa taamani illorsuarni inunngorpunga, taava illorsuarni meeraanera nuannersuinnavimmik eqqaamavara, illorsuit uannut eqqaagaakka tamatigut nuannaartarpunga. Suna tamarmi nuannersoruttoruttortoq, ila toqqissisimanarnerpaarpaamik meeraavunga. Ila angerlarsimaffinniinnaanngitsoq. Kisianni aamma kikkunnulluunniit pulaarsinnaallunga. Nuannarinerusakka, nuannaartorisanni piniartut nuannaartorisaat Aajooq, Karl Ottosen. Taakkununnga pulaartartunga ukiakkut taarsisalereersoq, taarsereersoq angerlaraangama aqquserneq soorunami ila qulleqanngillat. Assut ersillunga. Tamakku naalagarsuit illuutaasa quersuataasa akornisigut arpaannaq angerlartarnikuuvunga. Meeraallunga ersigisakka marluinnaapput, tassa taakku qivittoqassasoralugu ila. Tamaana quersuit akornatigut angerlarneq taartumi. Taava aappaat timmisartunut qulaattoqaleraangat. Taamanikkut assut timmisartunut qulaavaaneqalerami illorsuit kingorna paasivara sunaaffa. Tassa Pituffimmi Amerikkarmiut sakkutooqarfiliortut qulaavaagaatigut. Qulaattoqalersorlu qimaasarpunga angerlugut. Kisianni taava illorsuarni meeraanera suna tamarmi nuannersuinnaavoq taakku eqqaasanngikkaanni. Piniartut aallaleraangata aasakkut qaannamik kaamikkiartortarpugut, taavalu kissaateqartarluta anguguit Tajarnik, imaluunniit anguguit Quuik, imaluunniit anguguit Assaqqoq, sunilluunniit ulliami aalajangersimasumik kissaateqartarpugut. Aamma taanna piviusunngortarpoq. Taava ulloq naallugu pinnguarutta tikittoqalerpat, taava taakkua ullaavimmi kaamitagut qaannat amusarpugut. Taavalu angusimappata angusaat uniarlugit illuanut qummukattarlugit. Taava tassa nuliat pilalerpat uagut tassa eqqaani isumalluarnerpaalluta uninngasarpugut, utaqqisarpugut tiguttorniassagatta. Taavalu kingusinnerusukkut taanna Aajooq piniartoq iserpat iseruni piniarnilersaartoq tusarniarsavarput nuliata Makkannguup neqiliornerani. Tassa ila suna tamarmi imatut soorlu aftaleqartoqanngilaq, nalunaqaaq Nimalappik angerlassuutit imaluunniit nalunaassuutit aamma sumiinnersulik. Nalunngilaat sumiittugut, nalunngilaat illorsuarni ulorianartoqanngitsoq. Tassa nuannersoruttortoq. Tassanngaannaq taanna paradisimiittullusooq inuuneq kiperiataarpoq. Ulluni makkunarnerpiaq ukiut 65 matuma siornatigut, tassa januar 21 1958-imi. Ataataga toquvoq. Taanna uanga inuuninni tupannarnerpaamik sakkortunerpaamik misigaara. Illorsuit taarnerpaaffianni, illorsuit issinnerpaaffianni ataataaruppunga. Aqqilinnik ukioqarpunga. Qujaginnitsera ataataga toquvoq. Imatut napparsimanani puammiut unittoorluni ila aamma taamanikkut napparsimasoqarami ilummoornermik meeqqat akornanni naluara taava taassuma nuattaa ilaasimanersoq. Kisianni tassa radioqanngilaq, telefoneqanngilaq, nakorsaqanngilaq, anaanaga juumuutut nakorsaatinik paarsuuvoq. Sakkortoqaaq taanna misigisaq. Uanga inuunerma sinnerani taanna sunniuteqarsimaqaaq. Kisianni tassa illorsuit qimattariaqalerpagut taamanikkut 1958-imi. Tassanngaanniillu inuunera soorlu nangiarnartumik ingerlalerpoq. Uummannamut nuukkatta ila illussaqarnata suli. Anaanaga juumuunngortussaammat, distrikti juumuunngortussaammat Uummannami illutaartussaassaagut kisianni illup sananera utaqqinerani allamik inissisimasariaqarluta. Palasikkut ulloq taanna, ukioq taanna syvenngiffeqartussaanera iluatsillugu palasip illorsuata ilaani najugaqarpugut. Tassa Uummannami pinerput nangiarnartortaqaaluppoq. Inuit ilisarisimanngilakka, meeraqatikka ilisarisimanngilakka. Aamma allanik ilaqarput, allatut oqaluttunik, sunaaffa qallunaatut oqaluttut. Taavalu aamma tupiginerpaavakka kalaaleqatikka aamma qallunaatut oqalussinnaasut. Ilinniartitsisut qallunaatut oqaluttut paasisinnaagaat. Ajornartorsiutigorujussuarnikuuara uanga taanna. Illoqarfinnut nuukkama qallunaatut oqaluttorsuarnut. Aamma qallunaatut soorunami ila qallunaatut ilinniartinnikuugaatigut, atualeqqaarattali illorsuarni, Sakius Berthelsen ajoqip ilinniartitsillaqqeqaluni. Kisianni tassa oqaatsit ataasiakkaat taamaallaat ilisimagut oqalunneq naluara taamani. Aamma allanneq suli naluara. Aamma poqiitsorujussuuvoq meeraanera tamaat. Taava Uummannami pigatta tassa taanna ajornartorsiut annerpaanikuuvoq. Taanna tassa taanna aamma qaangerpara Aasianni efterskolemi ilinniartunngorpunga. Taava Aasianni ilinniartuunera aamma inuuninni allannguisorujussuuvoq. Tassani misilippara nammineq inuuneq siulleq. Qatanngutikka anaanagalu qimallugit, nunaqqatikka qimallugit, nammineerneq siulleq. Aamma imatut nammineernerujussuunngikkaluarpoq, ila, efterskoliugami nakkutigisaagatta, qassinik innassasugut, qassinik makissasugut, qassinik neriartussasugut, tamakku taama kisianni taassuma saniatigut inuuneq nammineq. Nukappiaq qulit ineqatigiilluta drengeskolemi ineqarpugut. Unaana Aasiaat immikkut eqqaagatta inuusuttuaraanngornera, sorpassuarnillu inuusuttuartut misigisartagaanni aamma misigisaqartalernera tassannga Tassanngaanniit aallartinnera ima, taassuma saniatigut eqqaaniarlugu Aasianni ilinniartuullunga, tassa 14, 15 ukioqarlunga 1960-iminngaanniit 62-imut 16-iniigalernissaq tikillugu ilinniartuuvunga efterskolemi. Taava napparsimarrattaartut assigiinngitsut mæslingertoqartarpoq. Taava mattussaasarpugut, taava savarpugut, taava fyrresyge. Savarpunga Aasianni. Ilimagaara 15, 14, 15 missaani ukioqarlunga. Taava mianersoqqulaqarpunga nissanngilasi, nillaallassanngilasi, ila, ajortumik pisoqarsinnaavoq. Soorlu kinguaassiorsinnaanersi nukappiaqqat asoorsinnaavoq. Ila kinguaassiornissamut pilersaaruteqanngortoratta aamma inersimasunngornissaq ungasigaarmat. Mianersornissaq tamakkiisuunngilaq soorunami. Qularnanngitsumik mianersualliorsimavunga taamani. Aamma naluara taannaanersoq misissorteqqissaarnikuunngilara. Kisianni tassa kinguaassiorsinnaajunnaaqqavunga inuunerma sinnerani. Ilimagisarpara Aasianni taanna inuusuttuarallugu savarnera pillugu. Tassa taanna aamma inuuninni allannguisorujussuunikuuvoq. Inuunerma sinnera oqaluttuarilluannassavara tulleriiaarlugu ila, tassa ila taanna ajornartorsiutit annersaat qallunaatut oqaatsit taakkua nalunartut aalajangerpunga aamma ilikkarniarlugit, taanna ilikkarnikuuakka aamma nammineq qanoq iliorlunga ilikkarniarnerlunga aamma paasivara. Illorsuarnillu ilikkakkakka taavalu efterskolemi ilikkakkakka, kingornalu nammineq aamma kammalaatikka aqqutigalugit ilikkakkakka. Taava Danmarkimi atuariartortitariataaratta imaluunniit Danmarkilialaaratta anerialiulluta. Aamma ataaseq Danmarkimi atuarfimmi atuartussaasoq. Taava tassani paasinikuuara sooq qanoq ililluta qallunaatut oqallorissinnaalerlunga. Tassa oqaatsit imaqanngitsut akuleruttakkat ila fyldordene taaleqartartut qallunaatut. Soorlu i og for sig aamma, hvad skal vi sige, soorlu EU, tamakkusuppassuit akornatigut ilanngunneqartartut, tamakku aammalu oqaasipiluk, qallunaat oqaasipiluttorujussuusut paasivara taamanikkut. Oqaasipiluutinik ilikkaruma, oqaatsinillu imaqarpianngitsunik akuleruttakkanik fyldordene ilikkaruma. Taava soorlu ila nipilersornerit ittumik nattaqqallisaanngitsumik oqalunneq ingersinnaalissaaq. Kammalaatiga Mogensimik atilik Lyngbymi Ulrikkenborg Skolemi oqarfigaara oqaasipilunnermik ilinniartissuarma. Taamani tassa Danmarkimiikkama 1964-imi. Tassa uterpunga qallunaatut oqaasipiluttalernikuullunga. Oqaasipiluttaleriarama taava qallunaatut oqallorissiartorpunga. Imaanngilaq oqaasipiluttarnissaq taanna innersuussiga. Kisianni taamanikkut inuusuttuaqqap paasiniaanera taamaappoq uanni. Ila oqaatsit imaanngilaq soorlu: Jeg er en dreng. Taamatut qallunaatut ilinniartagatta illorsuarni. Aamma ilaatigut Uummannami. Kisianni soorunami ila taamatut oqalunneq ajorami qallunaat. I dag er det, og taamatut, imatut ingerlaannartumik oqaluttuugama qallunaat, taava oqaloriaasiat taanna ilinniarnikuuara. Oqarsinnaavunga ullumi qallunaat oqaasii eqarinngilluinnarlugu oqallinnertut atorsinnaavakka, oqallinnermut atorsinnaavakka. Kisianni taamaassaat misigissutsinnut tunngasut ajornartorsiutigisarnikuuakka. Kisianni aamma taakku ilinniarnikuuakka. Aamma qallunaatut oqaluttumik aamma nuliaqarnikuugama. Taava tassa ilinniartuunera realskolemi tassa kakkassiartuarpunga, taava angummakkiartuarpunga, kakkannermut ilannguppunga. Sunaaffa kakkalaartukasiullunga nalusutut inissitaasarlunga qallunaatut nalunera pillugu. Taava kakkassileriarama, soorlu eqqarsarpunga qanoq inuunera ingerlaqqissanersoq. Taamanikkut inuusuttuaranngoraarput, inuusuttunngoraarput realskolemiikkatta. Aamma asannilersoornerit siulliit naapereerpakka. Atuaqatima ilaanni asannilersooqqavunga. Asaqatigiippugut taavalu taanna sygeplejerskinngorniartussaammat, Danmarkimilu ilinniartussaalluni taava isumaqatigiippugut uanga Danmarkimi gymnasiariassaanga. Gymnasiariarlungalu allami aamma atuaqatiga alla ilagalugu maskinmesterinngornissarput pilersaarutiginikuuarput. Aamma tupiguara taanna. Tassa 1966-imi taamani pivoq ila. Kalaallit Nunaanni suli kilisaatersorneq aallartinngilaq. KGH immaqa aallartinnissami saalaalersimanerpoq naluara. Nuukkut, isumaqarpunga taassuma kingornatigut aatsaat pilersut. Nuukasimmik taasagaat aalisartut. Kisianni tassa pilersaarutigaluarparput taavalu maskinmesterinngorniartoq ilinniarniartoq taanna kakkajua tassani. Taama pilersaarsimagaluaratta. Kisianni aamma pilersaarutikka taakku allanngorput. Inuuninni pilersaarutikka allanngortarput. Allanik pisuninngaanniit, inuuninni allaninngaanniit sunnerneqarneq tunngavigalugu. Taamanikkut tassa pilersaaruttorlunga pilersaarutikka ajunngortortut aammalu asanninnikkut pilersaarutikka ajunngortortut. Taava qallunaatut ilinniartitsisumik assut kakkagilernikuugama ila dansk litteratur aamma kakkaffigilerakku aammalu grammatikkimut assut kakkassillunga taakku ajornartorsiutikka pikkoriffigilerakkit. Taava kakkattut isigineqalerama pingaartumik immaqa qallunaatut kakkassigama. Ilinniartitsisumik oqarfigaanga rektorimukaqatigilaannga taamani 3. realimiippugut. Tassa gymnasiamiarnissara pilersaarutaat angusarissaarama aamma gymnasiumiarnissara ajornartorsiutaanngitsoq. Taava rektor taamaakkut isaratta John Tiny, klasselærer pilagalugu. Taava oqarnera, taassuma rektorip oqarnerata nukappiaraq taanna 18-inik ukiulik. Sukutsiaq tamarluinnarmik pilersaarutit tamarmik allanngorluinnaqqissaarput. Oqaatsit ukua qallunaatut atoramigit ilaa. Lars Emil, det grønlandske samfund har brug for unge mennesker som dig. Taakku ilaa tassa Lars Emil. Inuiaqatigiit kalaallit inuit, inuusuttut ilittut ittut atorfissaqartippaat. Qamuuna attortissiak taamaqarfigineqarneq, atorfissaqartinneqarneq. Ja. Ila inuuninni aatsaat misigalugu suliakkiissutit kisianni suliarinnerulaarlugit atorfissaqartinneqarlunga paasigakku taava pilersaarutit allat tamaasa puigorpakka, gymnasiumikarnissara taamaatippara, arnaateqarnera taamaatippara, ilinniaqqinnissara taamaatippara, pilersaarutiginngilluinnakkannillu. Taassuma rektori siunnersuutaa malillugu seminarimi ilinniartunngorpunga. Ilinniartitsisuunissami pilersaaruteqanngikkaluarama. Seminarimi ilinniartuuninni aamma soqutigisakka sammivakka tassa dansk litteratur taanna immikkut sammisaralugu linjefageralugu taavalu historia soqutigisara. Taamanikkut Tjekkoslovakia tiguarneqarpoq Sovjetunioniminngaanniit Brezhnevip nalaanngoruttornerani. Tankersuit atorlugit Pragimi isaapput mars 1968-imi oqooqaq. 69-imiukkuni. Kisianni tassa tamatuma nalaani, isumaqarpunga 69-imi, tamatuma nalaani opgavera suliarivara. Den sovjetiske invasion i Tjekkoslovakiet. Ila pinerata nalaani. Assorujussuaq tassani tiguartisimallunga. Ila demokrati aallartileruttortoq, kommunistiskiugaluarluni demokrati aallartileruttortoq, nunap allap, soorlu Sovjetunionip sakkutooqarneq atorlugu tiguaneratigut atorunnaarsinneqartoq. Massakkut maannakkorpiaq aamma Ukrainemi taamatut pisoqarpoq. Demokrati saneqqutiinnarlugu sorsunneq atorlugu tiguaaniarsarineq. Kisianni taamanikkut Sovjetunioni annertoorujussuarmik piginnaaneqarpoq. Qanoq iliorsinnaanngillat, Dubček tigusaavoq, taava demokratisering unippoq. Aamma taassuma kingornatigut nunani allani demokratiinngorniaraluartuni, soorlu Argentinakkunni. Aamma malinnaaffigisorujussuunaku. Tassa nunarsuarmi pisunut assut malinnaavunga. Oqaluttuarisaaneq soqutigigakku, inuiaat ingerlanerat soqutigigakku. Taava tassa tamakkua allannguutaasorujussuunikuupput inuuninni, taava 1970-imi ilinniartitsisunngorpunga. 1970-imi pisuni ilinniartitsisunngornera pingaarnerpaajunngilaq. Pingaaraluaqaaq. Ilinniartitsisunngoqqammerlunga taamanikkut 70-imi ataatsimeersaartoqarpoq Sisimiuni. Erling Høegh landsrådip siulittaasua siulleq, qiniga siulleq. Ataatsimeersuariaqqusivoq kalaallaat siunissaa pillugu. Tassani aggerpunga. Aamma taanna pingaaqaaq. Kisianni pingaarnerunngilaq 70-imi aamma pisuni. Aqqaluk Lyngilu taamanikkut ineqatigiilluta Knud Rasmussen Højskoliani oqallittorujussuusarluta inuusuttut arlaliulluta malugineqarluta inuusuttunik takkuttoqartalersoq ilaavugut. Kisianni tassa aamma katippunga taamani 1970-imi siullerpaamik sunaaffa kingullerpaajunngitsumik. Kisianni aamma taanna pisuni pingaarnerpaajunngilaq, pingaaraluaqaaq, pingaarnerpaaq pivoq decembarip 12-ianni 1970-imi. Taamanikkut tassa ernera angajulleq inuvoq. Uanga nammineq kinguaassiorsinnaannginnama nuliama qatanngutaata ernertaariniarlugu isumaqatigiissutigereerparput. Tassa ernertaaraa ataatanngorpunga, ernertaarpunga, aqertalerpunga. Soorlu ernera perorsarlugu aallartippara aamma suni tamanut malinnaaqataatillugu. Angerlarsimagaangama soorlu ualik soorlu nalaasaarfimmi illup aviisinik atuaruma, ernera natermi sanianni anersaanni atuarluni innartarpoq. Ataataqartorujussuakasaavoq. Aammalu uani pingaartorujussuuvoq taanna ataatanngorneq. Pinngortitaassutsikkut ila kinguaassiorsinnaananga aamma akuereqqissaarpara taanna. Ila meeqqakka maannakkut pingasuusut tamaasa oqartarpunga nammineq toqqarpakka, headhunterpakka. Taakkua anaanaat aqqutigalugit, anaanaat asanikuugakkit. Taakkua meeqqat 9-9 Nikkilu Masaanalu Paninnguarlu. Meerartaarivut tamarmik immikkut anaanaqarput. Tupinnartuliaapput taakku uannut. Kinguassiorsinnaananga qitornaqarama. Assorsuaq pilluaatigaakka. Killitsittuaannarpunga. Taakku eqqartoraangakkit. Upperaara Guutip uannut tunissutigai. Taava taakkua pilluaatiginiarlugit pilluarnarnerusoqanngitsoorniarlugu. Aamma 1991-imi ernutartaaratarpunga. Maannakkut isikka imerlaarsipput. Pisut uannut annertungaarmata taakku. Ila kinguassiorsinnaananga maannakkut pingasunik qitornaqarpunga. Aqqaniliinerneqarpunga. Marlunnik ertaqqiuteqarpunga. Taakku aataap pilluaatigai. Aataqqiillu. Tassa Mukutoq, akullersaat, Nikkikkut akullequtaat. Maannakkut ukiut 2000-imi inuusoq. Angajulleq 1991-imi inuuvoq, tulleq 93-imi. Taava ukiut arfineq-marluk ernutartaanngeriarlunga ukiut 2000-imi ernutartaaqqippunga tassa. Taamanikkut isumaqarama taanna nukarliusussaasivisuumik ernutartaarnikuunnginnama Mukutumik atserpara. Qatanngutimi tamanna anginersaava massakkut. Akulliuvoq. Taava Mukutoq aamma sivisuumik kisimiillu nukarlequtaagami. Tupaarnamik ateqarpoq. Mukutuinnarmik aataata taasaramiuk. Angajulleq Nivinnguaq tullia Parnuuna. Taava tulleq Tupaarnaq Mukutoq. Taava nukartaarpoq taanna 2008-mi. Aamma taanna ila tamatigut uannut annertoorujussuusarpoq pisoq. Taakkua qatanngutigiit tallimat inunngorput 2009-mi kingulleq inunngorpoq. Apersortittussaavoq nukarleq, ukioq manna, upernaaq manna, upernaamut. Taava aamma Paniga aamma qitorniorpoq taama amerlatigigattunik. Aamma tamarmi pilluaaterujussuarnik ila sisamanik qitornaqarpoq. Angajulleq aqqanilinnik ukioqarpoq. Aamma taava ukiualinnguit qaangiuppata taama apersortittussaavoq. Niviarsiaqqat marluk, nukapiaqqat marluk aamma Aalborgimiipput. Taava Masaana aamma qitorniulerpoq. Aamma erneqarpoq sisamanik ukiulimmik Ingmar Nanoq. Taava aamma siorna nukartaarpoq. Ingmar. Nukama taasarparput suli atserneqannginnami. Taakku ernuttakkat aqqanillit tamarluinnarmik assigiimmik uannut killitsinnartumik pilluaataapput. Ila killitsittuaannarpunga malugisarakku uanga namminersinnaanngikkaluartunga pilluaqqussutaasut uannut inuuninni. Minnerunngitsumillu imertarunnaarninni. Ila angajulliit marluk pingaartumik angajullerpaaq inunngoqqammersoq. Aataa aalakoortoq nuluaa takusimaneraa ilimaginngilara. 93-imi inunngortup aataa aalakoortoq takunikuunngilaa, tassa naalungiarsuulluniluunniit. Ernuttama ataatsilluunniit aataa imigassarsunniittoq naamasimanngilaa sarliarukkit. Aamma taanna pingaartittorujussuuara. Aataa 100 procentiusinnaaninna malillugu 100 procentiusoq. Ernuttama ernutaqqutimut iligassavaat. Aamma qitornama. Tassa taakku. Taamaattumik uanga aataap inngiliinik taasarpakka. Mukutup qallunaatuunngortinnikuutaa aataas inngili. Tassa aataa inngilii. Inuuninni uanga pilluaatima annersaraat qitornakka ernuttakka ernutaqqutikka. Ullumikkut inuunera taamaappoq. Taava soorlu inuunera oqaluttuarinnerussagukku, ila annerusumik oqaluttuarissagukku, sorpassuarnik soorunami pisoqarfiunikuuvoq. Aamma uani privatimik aamma sunniuteqarsimasorujussuarnik. Kisianni Una aamma oqaatigerusuppara. Nammineq kinguaassiorsinnaannginnera uanga nammineq ajornartorsiutiginikuunngilara pilluarnartorujussuarnik qitornartaarlunga, ernertaarlungalu, ernertaarlungalu ernuttaqqititaarama ila. Aamma taakkua anaanaat tamaasa asasimavakka. Aamma ilaatigut suli asavakka. Qujamasuffissaqaakka. Ila ataattanngorsinnaasimagama taakkua qitornaannut. Kisianni eqqarsartartunga ila, eqqissiveqanngitsutut inuugama. Aappariinnerup tungaatigut. Avikkulasimavunga, katikkulassimavunga. Imaluunniit Killermut sammivoq soorunami katikkulassimavunga, aamma avikkulasimavunga. Ukioq taamanikkut siullermik katikkama 24 ukioqarpunga. Taava ukiut tulliit ingerlaneranni. Tassa 50 sinnerlugit. 55, 56 missaani ukioqalerama kingullermik katippunga. Kisianni avittarpunga. Imatut uanga nammineq analyseeraangakku imatut eqqarsartaraluarpunga imaqaana, inuttut eqqissiveqannginnama immaqa aamma pileriitunermut, pileriisannik nassaartoortarlunga avittartunga. Kisianni aamma inuunera eqqarsaatigeqqissaarnerani nalusannik qularnanngitsumik misileraasutut ippunga ilumut kinguaassiorsinnaanerlunga, kinguaassiortitsinnaanerlunga. Uffa pilluarneqateqanngitsunik qitornartaareerlunga. Aatsaat maannakkut ikunga iliarsaalerninni eqqarsaatigisaleriga. Immaqaana taanna ujariga ila soorlu. Isumaqartarnikuuvunga aappariinnermi pilluarneq ujarlugu. Kisianni taakkunani nuliarisimasani sisamani tamani pilluarneq nalusarsimagaluarpara. Kisianni suli allamik ujarlertutut ippunga. Taava immaqa taanna kinguaassiorsinnaaneq nammineq. Taava meeraallaramini paasinnittaasara ilaanni sukkaattorujussuusarami. Ukiorpassuit ingerlareersut maannakkut kiisami paasilerunarpara. Taanna allanngortissinnaanngisara akuerisariaqarlugu naammagittaallugu tissaqarnanga qitornaqarama, ernutaqarama, ernutaqqiuteqarama, naak nammineq kinguaassiorsinnaanngikkaluarlunga. Aamma taanna nuannarisaqaara ila ernuttama qitornamalu taama nalunngilaat soorlu biologiskimik aataginanga, biologiskimik ataataginanga, kisianni maluginngisaannarpara taanna aporfiusoq. Allaat qitornama, qitornakka angusisaalleqarput tamarmik immikkut. Ila, pinngortitaassutsikkut, soorlu aakkut uanninngaanneersuunngaluarlutik. Arlaannik aamma soorlu paniga ila politikkimut soqutigisaqartorujussuuvoq, malinnaaqqissaarpoq, oqallikkumatuujuvoq. Taakkua ernikka tamarmik aamma uanga soqutigisannik ilaatigut soqutigisaqarput, kisianni politikkimut taakku soqutigisaqarpasinngillat. Immaqami aamma inituallaarpoq. Taava politikkimi soqutigisaqarnera kisianni inuutissarsiutitut tunngasunut soqutigisaat uanga soqutigisannik qanittuararsuupput. Aamma ilaannikkut soorlu pissusiluuteqaraangata imaluunniit. Arlaat ataasiarlugu pissusiluuteqakujuttoq taakkua nukappiassat marluullutik. Oqarfigaakka sooruna uanga pissusiluutikka kisiisa malikkussigit, soormi pissutsit pitsaasut malikkussigit. Taakku aqingasariumatuugami taanna aamma angusiaatigivaat. Oqarfigaannga: Suut pissutsit pitsaasut peqaravit? Ila, tassa isumaqarpunga allaanerusimanavianngitsoq nammineq aakkut nammineq pilersitseqataaffigisannik qitornaqaraluarukku. Takorloorsinnaanngilara misigissutsit anginerusunik pigineqarsinnaasut.